Entonces dame mis medicinas. Ahora continúan las vacaciones de los Bundy. ¡Vámonos de aquí! ¡Chicos, vámonos! Kelly, Yvonne. Estaba escuchando detrás de la puerta. ¿Estás bien? Kelly, tenemos que... ¿Quieres callarte? Chicos, vístanse, nos vamos de aquí. Pero nos gusta aquí. Puedes quedarte. ¡Ven! ¡Ay, no dejaremos a los niños! ¿Qué ocurre? ¿Hay alguien en la habitación? ¡Es él! ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Ven! ¡Haz algo! Necesitamos un plan. Esto haremos. Subamos al auto y nos vamos a casa. Ese es el plan. ¡Vámonos! ¿Quién cortó los neumáticos? Bien, veamos. ¿Quién está loco y tiene un filoso cuchillo? La abuela. Oye, es un mal momento para recordarte que todos votamos por Hawái. ¿Sabes, Bob? Alguien tiene que subir a recoger las maletas. ¿Papá? ¿Qué cosa? Hay un teléfono atrás. ¿Podrías avisar a la policía? Bueno, decirles que estamos en el motel. Y si tienes tiempo, diles que hay un asesino arriba. Ya formaron un equipo. ¡Hola, operadora! ¡Operadora! ¡Hola! Está muerto. Sé cómo ganar más tiempo. Ataremos a Kelly y la dejaremos de señuelo.